Ej, Piotrek, co ty robisz z tym telefonem? Próbuję wbić gwoździe. Ale dlaczego? No nie, zepsujesz go. Mieliśmy testować wytrzymałość tego Huawei, Ale tak? wbijając gwoździe? No tak, ludzie chcieli, no to testujemy. Huawei rzuciło nam wyzwanie. Mamy sprawdzić wytrzymałość ich flagowca P60 Pro, a w zasadzie głównie to ekranu ze szkłem Kunlun Glass. I dlatego jest dzisiaj ze mną Haraziński. Dzień dobry, Piotrze, który będzie ze mną te wszystkie rzeczy sprawdzał. Tak, zapytaliśmy Was, jakie macie pomysły na pokonanie tego szkła. Także będziemy dzisiaj wszystkie testować. Ostrzegam, to będzie test ekstremalny. Dlatego bez zbędnego przedłużania jedziemy. Kładźcie kiedyś telefon do wody? Raz. Ale już nie uratowałem go. Czy jeżeli włożymy Huawei'a do zmywarki i włączymy program zmywania, to czy przetrwa? Wiesz co, myślę, że ten Huawei przetrwa, ale bardziej mnie ciekawi, co się dzieje w tej zmywarce podczas zmywania. Nigdy tego nie widziałem. Wkładamy Huawei'a do zmywarki, odpalamy program zmywania i sprawdzimy, czy wytrzyma, czy jest na tyle wodoodporny. Słuchaj, jak się stanie coś temu smartfonowi, to odkupujesz. Zobaczmy. Jaki czysty! Wow. Dobra, masz szczęście. Jeżeli zatem macie taki telefon i chcecie go wyprać w zmywarce, to approved, możecie to robić. W zmywarce umieściliśmy nie jeden, a dwa telefony, bo jeden służył jako latarka. Jakby ten smartfon musiał przetrwać, po prostu ma certyfikat IP68, który chroni go przed szkodliwym działaniem wody, więc możecie go nawet zanurzyć na głębokości 1,5 metra na 30 minut i nie powinno nic mu się stać, więc tym bardziej nic mu się nie stało w naszym teście zmywarkowym. Jeszcze się umył. Spacerowaliśmy sobie tutaj po rynku i patrzymy schody. Co ty na to, żeby zrzucić go z tych schodów? Ja myślę, że to jest idealny test dla ekranu. TikTokowe trendy, schody albo nawet zjeżdżalnia i szkło Kunlun Glass na ekranie. Utopił nam się w błocie. Sprawdźmy, czy się rozbił. No, porysowany jest. Co ty gadasz, wygląda jak nowy. Po zjeżdżalni ekran nadal w całości nie jest rozbity, ale mamy pomniejsze ubytki, jest porysowany. Ramka smartfona troszeczkę nadgryziona, ale jest cały czas w całości. Dobra, to było zbyt lajtowe, lecimy teraz na schody. 3, 4, leć! Leć! Plecki rozbite, ale ekran cały. Zdziwiłeś się? Zdziwiłem bardzo, ja myślałem, że będzie cały popękany. Pan się zadeklarował z młotkiem, zróbmy to. O Jezus, jesteś pewny tego? Huawei versus młotek. Myślisz, że przeżyje? Nie. Ile ten młotek waży? No 700. 700 gramów. O! Przeżył. Graliście kiedyś telefonem w Cymbergaja? Chyba trzeba wymyślić jakiś bardziej ekstremalny test. Pewnie nikt z Was nie grał telefonem w Cymbergaja, dlatego stwierdziliśmy, że będzie to świetna możliwość przetestowania właśnie ekranu. No i zagraliśmy zarówno telefonem jako krążkiem, jak i telefonem jako kontrolerami. No i co wyszło z tego? Troszeczkę się porysował, ale mimo wszystko przeżył, chociaż daliśmy mu ogromny wycisk, naprawdę, ja nie odpuszczałem. No i ekran jest cały, nie rozbił się. To chyba najważniejsze. Jednym z Waszych pomysłów było? Wbicie gwoździa tym telefonem. Dokładnie tak, więc przygotowaliśmy się, mamy gwoździe. I taką słodką paletkę. Widzieliście kiedyś taką malutką paletkę? Ja pierwszy raz widziałem, mówiąc szczerze, no i mamy przede wszystkim telefon i czym oczywiście będziemy wbijać? Ekranem, więc zaraz to sprawdzimy wspólnie. 3, 2, 1. Na razie jest git, ale musimy przejść na wylot. Udało się wbić, ale musimy przejść na wylot, więc zmieniamy gwoździa. Idzie. I... Jest! Przeszedł, czuję go. Pokaż to. No. A telefon? Telefon chyba cały. Cały, jest! Nie rozbił się. Dobra, więc jak widzicie, udało nam się wbić gwoździa. Co prawda ten był troszkę za gruby, więc użyliśmy cieńszego gwoździa i uwaga, przeszedł na wylot. Myślałeś, że to się uda? Ja szczerze nie miałem pojęcia, że to się uda. I jak to powiedziałeś przed chwilą?
Jaki twardy ten Huawei. Najwięcej waszych propozycji w komentarzach padło: zrzućcie go z 10 piętra, z 5 piętra, na asfalt, na beton, z 2 metrów, z 3 metrów, więc wybraliśmy najbardziej możliwy do odtworzenia z życia praktycznego scenariusz, czyli wysiadamy sobie z samochodu w galerii handlowej, idziemy, jest posadzka w galerii handlowej i wypada nam telefon z jakiej wysokości? Na razie zaczniemy od 1 metra, skromnie, będziemy z chlebkiem podchodzić do góry. Mamy miarkę i wymierzyliśmy, że 1 metr to jest wysokość kieszeni, mniej więcej, przynajmniej mojej. No Piotr jest trochę wyższy, powiedzmy, że też jest w sumie 1 metr, więc się zgadza, kieszenie są na tej samej wysokości, wypada nam telefon i leci. Także sprawdźmy, czy przetrwa. Mamy odmierzoną wysokość 100 cm, trzymam telefon na tej wysokości i teraz będę sprawdzał, czy przetrwa. 3, 2, 1. Chyba przetrwał, nie rozbił się. Czy to jest zaskoczenie? Sprawdźmy z wyższej wysokości. Co proponujesz teraz? 120? Przy uchu. Przy uchu. Ja jestem niższy, to odmierz ode mnie, proszę bardzo. No tak, 1,5 metra. 1,5 metra. Bardzo dobrze. Bardzo się boję. 2, 1. Upadł jak placek. Jezus. Przetrwał. Ale jest. dźwięk, taki ładny dźwięk. Dźwięk był bardzo przerażający. Sprawdźmy, czy telefon przetrwał upadek z 2 metrów. Obawiam się tej próby. Ja też. 1. O Ej, jest! udało się. Nasz inżynier Piotr odmierzył 3 wysokości. Metr, 1,5 metra i 2 metry. I 2 metry to już jest ekstremalna, bo to jakby Michael Jordan rozmawiał, to by taka była wysokość. I ten telefon, zobaczcie, nietknięty ekran ze szkłem Kunlun Glass przetrwał te 3 próby, nic się nie stało, więc no, można przyznać, że ten telefon jest upadkoodporny. Dokładnie. Przyszedł czas na test ostateczny. Ktoś rzucił bardzo ciekawy pomysł, czyli żeby sprawdzić telefon zalewając go galaretką. Nie wiem, jak wpadł na ten pomysł. Tak, to był jeden z ciekawszych pomysłów, dlatego nie możemy go nie zrobić. Czy z galaretki powstanie pancerny etui na telefon? To może być genialne etui. Otwieramy. Dobra, to wkładamy telefon na pierwszą warstwę galaretki. Zalanie telefonu galaretką. Nikt tego jeszcze nie zrobił. Dobra, czas poczekać, aż stężeje. To jest ten moment. Etui z galaretki, a w środku Huawei P60 Pro. Wysokość mniej więcej 1,5 metra, na ekran pokryty szkłem Kunlun Glass. 3, 2, 1. Wow, ale był dźwięk. Uwaga, uwaga. I faktycznie etui z galaretki działa. Zróbmy drugą próbę. Zobaczmy, czy galaretka się rozwali, kiedy rzucimy go z wysokości 2 metrów. Te dźwięki są naprawdę sztosowe. Telefon pokryty etui z galaretki działa. Teraz możemy go wyjąć i zobaczcie, jest jak nowy. Jeżeli chcecie robić drop testy telefonu, to galaretka jest idealnym amortyzatorem. Piotr, przy którym teście najlepiej się bawiłeś? Ja najlepiej się bawiłem na Cymbergaju, bo w ogóle byłem w szoku, że ten telefon przeżył. A dla mnie największe wrażenie zrobiło jednak upadek 2 metry. z wysokości 2 metrów. No. 2 metry to jest coś. Dajcie znać, który test najbardziej wam się podobał i czy któraś z tej sytuacji wam się przydarzyła. Sprawdźcie także inny nasz film tutaj, a z tej strony mówili do was Piotrek i Mateusz. I do zobaczenia kolejnym razem. Na razie. Cześć.